Dwi'n ni'n ôl felly at ail brenhinoedd a'r adnodau a ddarllenes i ar ddechrau'r cwrdd. Canolbwyntio fyddwn ni ar adnodau 14 hyd at 20. Felly 2 brenhinoedd 13 ac adnodau 14 i 20. Yr hanes ryfedd yma am brenin Joas, brenin Israel, yn ymweld â'r proffwyd Elisais pan oedd e ar ei wely angau. Bore yma roeddwn ni'n edrych ar y digwyddiad cyntaf yn weinidogaeth y proffwyd Elisais. Heno o'n i'n meddwl byddwn ni'n troi at y digwyddiad olaf yn ei weinidogaeth e fel proffwyd. Sef, fel fi'n dweud, yr hanesyn ryfedd yma am y brenin Joas. A mewn gwirionedd mae sylw ar y brenin, ar y person yma, Joas, yn hytrach nag ar Elisais. Joas, brenin Israel yn y gogledd, roedd e yn fab i Jehoahas, ac roedd e yn fab i'r brenin Jehu. Falle chi'n cofio fe, oedd wedi dod ar ôl Ahab. Ac yn ystod ei gyfnod roedd Elisais yn broffwyd. Heb llawer mwy o ragymadrodd, ni'n mynd i neidio mewn a rwy'n mynd i jyst nodi 3 ffydd am y dyn yma, y brenin Joas. A nodi 3 ffydd oedd ddim ganddo, falle peth od i ni edrych arno fe, ond gobeithio allwn ni ddysgu o hynny. 3 ffydd oedd ddim gan y brenin Joas. Peth cyntaf, roedd e heb ymateb. Roedd e heb ymateb. Mae llyfr y Brenhinoedd, fel i chi gyd yn gwybod, am frenhinoedd. Brenhinoedd Israel a brenhinoedd Juda. Chi hefyd yn gwybod bod yna fformula sydd yn rhedeg trwy'r llyfr. Mae e'n dweud wrthyn ni am bob brenin neu yn y gogledd neu yn y de, naill ai bod nhw wedi gwneud yr hyn oedd yn union yng ngolwg yr arglwydd, neu yr hyn oedd yn ddrwg yng ngolwg yr arglwydd. Yn achos Joas, un o'r rhai drwg oedd e. Roedd tipyn mwy o'r rhaini nag o'r rhai union. Ac mae'r hanes yma yn amdano fe, am y brenin Joas. A chyn hynny, ni'n cael bywgraffiad o'i fywyd e. Neu ddarllen hyn i chi, 10 i 13. Yn yr ail flwyddyn ar 15 ar 20 i Jehoahas, brenin Juda, y daeth Joas, fab Jehoahas yn brenin ar Israel yn Samaria am 1 mlynedd ar 15. Gwnaeth yr hyn oedd ddrwg yng ngolwg yr arglwydd, ac ni throdd oddi wrth holl bechodau Jeroboam, fab Nebat, a barodd i Israel beichi, ond parhaodd yn ddynt. Weddill hanes Joas ar cwbl a wnaeth a'i wrhydru wrth frwydro yn erbyn Amaseia brenin Juda,
Oned yw wedi ei ysgrifennu yn llyfr hanesion brenhinoedd Israel. A dyna fe. Dyna gyd sy'n cael ei ddweud. Dyna gyd sy'n cael ei gofnodi am y brenin Joas. Beth sydd yn ein taro ni? Mae'n fyr. Dyna fe. 4 adnod am fywyd y dyn yma. Oedd ei frenhiniaeth yn para 1 mlynedd ar 15, a na gyd sydd gyda gair Duw i ddweud amdano fe yw'r ychydig eiriau yna sydd wedi cofnodi fan hyn. Jyst yn dod at ein o. Mae gyfnod adroddiadau yn yr ysgol. Ni wedi ysgrifennu adroddiadau ar ddisgyblion sydd yn eitigau a lefel A. Yn ystod yr wythnos ath heibio, ces i rai nôl ac roedd sylw arno fe. Roedd yn rhy fyr. Roedd eisiau fi ysgrifennu mwy o fanylion. Wel, fy nadlu yw os chi wedi dweud popeth, chi wedi dweud popeth. A fel hyn mae e gyda'r Beibl. Dyna gyd sydd wedi dweud am Joas. Dim byd arall. Gwnaeth yr hyn oedd drwg yng ngolwg yr arglwydd. Meddyliwch am y peth, ffrindiau. Dim byd arall i ddweud amdano fe. Dim byd. Yna chi beth ofnadw ynddo fe. Eich chi'n dod at eich bywgraffiad chi a does dim byd i ddweud. A mae'n drysdi i ddweud, mae lot o bobl fel yna nos e. Oedd rhywun yn dweud fan hyn, neu oedd rhywun yn siarad fi'n bersonol yn ddiweddar, ond am angladdau, chi'n gwybod, fel mae rai gweinidogion yn cael ein anodd. Maen nhw'n goffod siarad fyna yn yr angladd am y person sydd wedi claddu. A dim byd llawer i ddweud am y person. Ydych chi drychinau yn dyfe. Dim byd i ddweud. Maen nhw'n goffod crafu pen. A maen nhw'n gallu dod lan gyda'r peth gorau. Maen nhw'n gallu dod lan gyda roedden nhw'n caru cwn. Neu rhywbeth fel yna. Wel, dyna dryst yn dyfe. Na gyd chi gallu dweud am y person. Yn ei angladd yw bod nhw'n caru cwn. Neu beth bynnag yw e. Yn y her i ni gyd yn dyfe. Nos e. Fyna. Fi'n gwybod yw pobl ddim yn gwybod popeth amdano ni. Ac yn y pen draw, mae fan hyn. Beth mae Duw yn meddwl ohono ni sydd yn bwysig. Neu beth mae sydd gan ddynion i ddweud amdano ni. To beth. Ond dyma beth mae Duw yn dweud. Dyma yw adroddiad Duw ar y dyn yma. Does dim byd gen i ddweud amdano fe. Ac yma yn her i ni, yn dydy. Beth ni'n cyflawni, beth ni'n cyfrannu, beth ni'n cynhyrchu gyda'r bywyd mae Duw yn ei roi i ni. Ond, ar ôl nodi, chi wedi sylwi, ar ôl roi'r crynodeb, mae'r awdur wedyn yn mynd yn ôl i nodi'r un digwyddiad sydd yn destun i ni. Mae Joas wedi marw. Ond wedyn, ni'n dod at adnod 14 ac mae'n mynd nôl mewn hanes i nodi'r un digwyddiad yma yn ei fywyd e. Pam mae'n neud hynny? Wel, oherwydd mae'r un digwyddiad yma, yr un hanesyn hyn, yn arwyddocaol. Mae'r un hanesyn hyn, os licwch chi, yn grynodeb o fywyd y dyn. Ydych ar rygbi weithiau, chi'n gwybod, ac jyst tua diwedd y gêm fel arfer, mae'r sylwebyddion, mae rhywbeth yn digwydd, a mae'r sylwebyddion yn dweud, well, that sums it all up. That sums the match up. Chi'n gwybod, mae'r un digwyddiad yna yn crynhoi'r holl gêm. A fel na mae e fan hyn. Mae'r un digwyddiad rhyfedd yma yn hanesyn y gŵr Joas yn crynhoi fywyd e. Mae'n syndod, fel mae hynny'n gallu bod yn wir, cofiwch chi, yn ein bywydau ni. Falle bod un digwyddiad neu rai digwyddiadau a maen nhw yn crynhoi yn bywyd ni. Ac falle dyna'r peth mwyaf arwyddocaol am ein bywyd ni. Y digwyddiad yna yn ein bywyd ni. Ond beth bynnag am hynny, gadewch i ni edrych ar yr hanes
ryfedd yma gyda'n gilydd. A beth sydd wrth raidd y peth? Chi'n cofio'r hanesyn, mae'r brenin yn dod at Elisais sydd ar ei weliannau, ac mae Elisais yn dweud wrtho fe gydio yn y bwa ac i aneli'r bwa saethu tu allan. Ac mae'n dweud bod y saeth yma'n fuddugoliaeth dros Samaria. Ac wedyn mae'n dweud wrtho fe gydio yn y saethau ac i daro y ddeia. Ac mae'r brenin Joas yn gwneud hynny tair gwaith. A mae'r proffwyd yn ddi gyda'i. Bod y dim ond wedi taro'r ddeiar tair gwaith. Petai ti wedi gwneud y 5 neu 6 o weithiau, bydda ti wedi cael fuddugoliaeth dros Syria. Ond oherwydd dim ond tair gwaith, ti'n mynd i cael fuddugoliaeth. Dim ond i gyd yn meddwl. Mae gair Duw yn dod ato fe, y brenin Joas. Mae'n dod i gysylltiad y gair Duw. Mae pawb yn dod i gysylltiad y gair Duw i cyffwrdd â bore yma fan hyn, nawr. Mae pawb yn dod i gysylltiad rhywbryd â gair Duw. Mae gair Duw yn dod ato ni, a rai bobl yn fwy na bobl eraill cydnabod hynny. Mae pawb yn ein gwlad ni wedi dod i gysylltiad a gair Duw rhywbryd. A ddewyd yn dod ato ni. Gorchymyn gan Duw yn dod ato ni. Duw yn siarad â ni. Dweud wrthyn ni beth yw i ewyllus. Pwynt yma gyda Joas yw hyn. Mae e'n methu ymateb i gair Duw. Mae gair Duw yn dod ato fe. A dyw e ddim yn ymateb i air Duw. A dyna pam mae Elisais yn ddig gydag e. Fi'n gweld ffrindiau, y cwestiwn mawr yn ein bywyd ni, dwi ddim yn gorddweud, y cwestiwn mawr a mwyaf yn ein bywyd ni, wrth i ni fesur ein bywyd ni. Y cwestiwn mawr yw hyn. Sut ydw i wedi ymateb i air Duw? Dyna'r peth bwysig. Dyna'r peth bwysig yn ein bywyd ni gyd. Sut ydw i wedi ymateb i air Duw? Mae Duw wedi llefaru a fi. Beth ydw i wedi gwneud gyda i air e? Dyma'r prawf. Dyma'r mesur o beth yw gwerth ein bywyd ni, ffrindiau. Sut ni wedi ymateb i air Duw? Dim ond symud eraill. Petai Elisais yn dod fan hyn, heno. Bydde fe'n siomedig gyda ni. Bydde fe'n ddi gyda ni. Achos ti ddim wedi ymateb fel Joas i air Duw. Petai'r arglwydd Iesu Grist yn dod fan hyn, heno. A bydde fe'n siomedig gyda ni. Am nad i ni wedi ymateb. Yw air e. Felly dyma'r peth cyntaf, roedd e heb ymateb i air Duw. Ond mi eisiau ni fynd yn ddyfnach na hynny nawr at yr ail beth oedd yn absennol yn ei fywyd e. Roedd e heb ymateb, ond yn ail, roedd e heb sêl. Heb sêl. Sut y mae ymdrech, neu sut y mae ymateb yn ddrwg gen i? Sut y mae ein ymateb ni air Duw yn amlygu hi? Sut y mae ein diffyg ymateb ni yn amlygu ei hun? Wel, syml iawn yn ei gweithredoedd, yn dyfe? Yn y ffordd beth i ni'n neud. Yn ein ymarweddiad ni.
nôl at yr hanesydd. Oedd Elisais, fel wedi dweud, wedi gofyn i Joas i wneud rhywbeth. Oedd Duw wedi dweud wrtho fe, dyma air Duw ar ei gyfer e. Cydia yn yr bwan a saith a taro'r ddeiar. Ac roedd Joas yn deall beth oedd hyn. Oedd Elisais wedi dweud, saith buddigoliaeth i'r arglwydd, saith buddigoliaeth dros Syria. Byddi'n taro'r Syriaid yn Affeg ac yna i Difa. Dywedodd wedyn cymer y saethau a chymerodd ydau hwyn, yna dywedodd Elisais wrth Bren yr Israel, taro hwy ar y ddeiar. Oedd e'n deall beth oedd ystyr hyn, beth oedd y symbol yn y peth. Yn fuddigoliaeth dros Syria. Ond mae Joas yn cydio'r saethau ac yn taro dim ond tair gwaith. Doedd dim sêl ganddo fe. Sêl. Ych chi air da? Hendefedd. Ych chi air sydd falle'n anffasiynol y dyddiau yma. Falle gair ydyn ni'n rhwg dybus ohono fe weithiau, wedig o fewn cylchoedd Cristnogol. Ond gair da yw sêl i ni wedi canu. Cwpl o emynau heno, gyda'r gair sêl ynddo fe. I ni gyd yn gwybod beth yw sêl. Brwdfrydedd, ynddo fe. Chi'n neud rhywbeth yn frwd. Chi'n neud rhywbeth gyda'r egni. I chi'n neud rhywbeth gyda'r holl galon. Chi'n neud yn selog. I chi'n gwneud yn ddiffiant. Mae yna benderfyniad. Mae yna ymdrech, mae yna ymroddiad, earnestness, endeavour, angerdd yn beth i chi'n neud. Mae yna dan yno chi. Ni gyd wedi cwrdd â pobl sydd yn selog. Yndyn ni, am gwahanol bethau nhw. Chyfod hyd yn oed rhai pobl yn siglo llaw gyda chi. Maen nhw'n siglo llaw yn selog gyda chi. Tra bod rai eraill dim yn siglo llaw. Yr un mor selog. Chi'n gwneud rhywbeth ar holl galon. Mae holl bersonoliaeth yn y peth. Siarad am rygbi. Chi'n gweld chwaraewyr rygbi yn i chi. A mae rai ohonyn nhw yn rhoi popeth i gallu gweld e ar y pitch. Chi'n gwybod, o'n i'n siarad ar rhywun sydd yn deall mwy na fi am y pethau hyn wrthnos diwetha. Ac bod Cymru wedi colli yn warthus, neu'n ofnadw, dyna fi, yn erbyn Iwerddon, oedd person hyn yn dweud, oedd rai o chwaraewyr Cymru wedi rhoi cant y cant ac roedden nhw just ar y llawr ar y diwedd. Oedden nhw'n rhoi popeth, wedi ymroi i'r frwydr. Mae'n rhywbeth da am hynny. Yn oes e, i ni'n edmygu mewn meysydd eraill. Cybod ni gyd mae'n athrawon sydd yn selog. Ni ddim mae'n athrawon sydd yn troi lan ac yn agor o papur. Pan ni'n mynd at y deintydd neu at y doctor, chi mae'n doctor sydd yn selog. Yndi chi? Ni mae'n pregethwyr sydd yn selog. Beth bynnag yw'r maes, i ni'n gwerthfawrogi, yn edmygu, yn disgwyl sel. Beth byddai'r groes i hynny, wel beth byddai'r Sais yn galw half-heartedness, ynddo fe? To be half-hearted. Yn Gymraeg, rhwng bodd ac anfodd. Pan i chi yn diawydd, hanner eich calon, fel mae'r madrodd Saesneg yn dweud. Dyw'ch calon mewn gwirionedd ddim ynddo fe. Dyw'ch personoliaeth chi ddim ynddo fe. Pwy yw'r bobl sydd yn newid y byd? Chi'n gwybod pwy yw'r bobl sydd wedi newid y byd? Pwy yw'r bobl sydd wedi cael dylanwad mwyaf? Nid y bobl clyfar.
Pobl sydd fel arfer wedi wneud yn dda, y bobl sydd wedi gwneud enw, y bobl sydd wedi bod yn llwyddiannus, y bobl sydd yn frwd am beth maen nhw'n gwerthu, wedi creu, beth bynnag. Maen nhw'n frwd. Llen ni enwi bobl wedi nawr byd, ac dyna pam maen nhw wedi wneud yn dda. Sel gyda nhw. Oedden nhw'n frwd I gwaith. Nid gallu, nid talent, ond sel. Oedd Joas yn y Seis yn golygu wrth gymryd y Seis. Mae rhywbeth lletwydd am y ffordd mae e'n gwneud e. Mae'n edrych o'i gwmpas e. Y poeni beth mae'r milwyr yn mynd I feddwl amdano fe. Os rhaid I fi wneud hyn? Come on, Seis, fi yw'r brenin. A ti'n dweud I daro'r ddeia gyda saethau. Mae Seis I weld. A mae'n ddig gyda'r brenin. Mae'n air fan hyn yn rwysau I rai sydd ddim yn Gristnogion I ddechrau. Falle bod rhywun yn gwrando arna a ydych chi ddim yn Gristion. Falle chi'n siarad fel hyn, wel, licen I fod yn Gristion. Mae rai bobl fel hyn yn osau digon hawdd defnyddio'r esgus. Wel, licen I fod yn Gristion, ond ... a mae'r esgusodion yn dod. Fi wedi trio, fi wedi gofyn, fi wedi gweddio, ond esgusodion, un. Y broblem yn y bôn yw problem Joas. Problem y galon. Dyn ni ddim moyn mewn gwirionedd. Dyn ni ddim wir yn ceisio. Dyn ni ddim wir yn curo I ddefnyddio geiriau'r arglwydd. Dyn ni ddim wir yn gofyn. Dyn ni ddim wir am newid. Dyna'r broblem. Ni darllen hyn o'r blaen I chi yn ddarllenau eto hoffi y stori bach hyn sydd yn gwneud y pwynt. Dr. John White was dealing with an East Indian whom the police had picked up for making obscene phone calls. Asked about the phone calls, the man said that the spirits make me do it. What spirits? Well, there were 3 of them. Had them ever since his father took him to see some holy man when he was a child. They talked to him and were kind to him, he said. Kept him from being lonely at night when he had no woman. Dr. White said, I can get rid of them for you. His face clouded. He drew back from the table. No, I don't want you to do that. White assured him the spirits would eventually destroy him. Finally, the man said, I know you can do it, but I don't want you to. You have the power of God in you, I can feel it. But you must not take away my spirits. When the patient left, White soon followed to tell him of God's concern for him and of the mercy of a loving Christ, who could impart all the consolation he needed. He thanked me, White says, with tears in his eyes, but still shook his head. Mae nhw'n baiau ni fel pobl Dduw, mae nhw'n dyffygion mwyaf ni, o'n ni ddim. Yn ni'n rhy debyg I Joas. Ni ddim yn cydio yn y saethau yn ddigon tyn, a dyn ni ddim yn mynd ati daro'r ddeiar mwy na 3 gwaith. Ble mae ein sêl ni, ffrindiau? Ni wedi canu gyda David Jones. Mae arnaf eisiau sêl i'n cymell at dy waith.
Mae eisiau sel arna ni. So, dyn ni'n canu. A ni'n canu am yna, dyn ni'n canu gyda sel. Mae'n gwybod mae hynny'n gallu fod yn arwynebol. Mae'n gwybod bod hynny'n gallu fod yn wag. Mae'n gwybod bod ni'n gallu cael sel, a fel mae Paul yn dweud wrth yr Rufeiniaid, sel heb wybodaeth. Mae hynny'n beryglus, ond nid yr mater sydd dan sylw heno. Y mater dan sylw heno yw gwybodaeth, ond a sel. Ydy hyn yn opsiwn? Chyfo falle chi'n meddwl, wel mae'n rai, iawn i rai Cristnogion. Rai Cristnogion special. Na, yn feddyle fod bob Cristion yn selog. Ni'n siarad am y galon, ynddi ni? Sut un oedd yr arglwydd Iesu? Oedden ni'n cyfeirio bore yma ti Ioan 2, pan oedd e wedi bwrw allan yr gwerthwyr o'r deml. A'i ddisgyblion a gofiasant fod yn ysgrifenedig, sel dy di am hysoedd i. Fe ddylsyn ni fod fel ein harglwydd, roedd sel yn ei ysu llosgi ti fewn. Felly dylen ni fod hefyd Paul yn ysgrifennu at yr Rufeiniaid ac yn dweud y geiriau hyn yn Romans 12, 9 to 11. Byddai'r cariad yn ddiragrydd. Cysewch y drwg. Dyma le mae sel yn dechrau. Cysewch y drwg. Glynwch wrth y da. Mewn cariad brawdol. Byddwch garedig i'ch gilydd. Yn roddi parch. Yn blaenori eich gilydd. Nid yn ddiog. Mewn diwydrwydd. Yn wresog. Yn yr ysbryd. Yn gwasanaethu'r arglwydd. Yn llawen mewn gobaith. Yn ddioddefgar mewn cystydd, yn dyfal barhau mewn gweddi. Mae hwnna'n sôn fel sel i fi, beth mae Paul yn disgwyl. Titus hefyd, Paul yn ysgrifennu at Titus ar geiriau hyn. Yr hwn a'i roddus ei hun yr arglwydd Iesu Gristyn a chawron ni. Yr hwn a'i roddus ei hun drosom, i'n prynu ni oddi wrth bob anwiredd, ac i'n puro ni iddo ei hun yn bobl briodol, awyddus. Dyna'r gair, awyddus i weithredoedd da. Bod ni'n selog i wneud gweithredoedd da. Dyn ni'n selog mewn gweddi, dyn ni'n dal ati fel y wraig yna yn y ddameg gyda'r barnwr. Selog. Chi'n cofio geiriau Iesu Grist, mae un o'r eglwysi yn y datgyddiad. Yr eglwys ola, Laodicea. A beth oedd cwyn yr arglwydd yn erbyn y Laodiceaid? Wel, dych chi ddim yn frwd. Nac beth yw'r gair arall? Chi ddim un na'r llall, chi ddim yn dwym, ac yn olaf, ac yn ddyfnach eto. Heb ymateb, heb sel, yn olaf. Beth sydd wrth raidd hyn? Heb ffydd. Heb ffydd. Beth oedd problem mawr Joas? Doedd dim ffydd gan fe. Beth yw problem mawr lot o bobl? Dim ffydd. Dim wir ffydd. Dim wir yn credu. Dyna'i broblemau, ynddo fe. Unwaith tor oedd e'n deall beth roedd Elysais yn dweud wrth iddo fe daro'r ddeiar. Fe ddyle fe wedi mynd ati gyda'i holl egni. Fe'n mynd i'r gwared y syriaid yma. Fe'n mynd i bwrw ddeiar 20 weithiau, 30 o weithiau. Ond mae e dim ond yn gwneud y 2 gwaith mwyn cael e mas o'r ffordd. Mae hwn yn sili, mae'n meddwl. Bydd y bobl yn chwerthin arnau. Bydd ddim yn credu bod gair Duw mewn gwirionedd yn y peth. Sgoffa ni o Naman yn dydi e. Cer i'w molch 7 gwaith yn yr iorddonau. 7 gwaith yn yr iorddonau? Mae hwnna'n sili. Mae hwnna'n frwnt.
Dwi ddim yn mynd i wneud hynny. Beth y broblem yma? Dwi ddim yn credu gair Duw. Beth y broblem not y bobl? Dyn nhw ddim yn credu. Beth yw'n broblem ni yn aml? Ni ddim yn credu. Pam dyn ni ddim yn gweddio? Di ddim yn credu bod gweddi neu gweniaeth mewn gwirionedd. Pam di ddim yn mynd i cwrdd? Di ddim yn mynd i wneud lot o weniaeth. Ydy. Pam di ddim yn darllen y Beibl? Wel, dydy ddim yn wneud lot o weniaeth. Ydy. Amlan. Beth sydd wrth braidd e? Di ddim yn credu. Oes dim ffydd gyda ni. Yn cofio'r arglwydd Iesu yn mynd i dŷ Seimon y Pharisëd. Mae'r arglwydd yn siomedig yn Seimon y Pharisëd. Bod e wedi gwahodd yr arglwydd i'w dŷ e. Mae cwyno nes ymlaen yn dydy e. Ddim wir wedi dangos cariad ato fe. Ac oedd y wraig oedd yn bechadurus wedi dod. A mae hi'n torri'r ffiol alabaster ac yn ei eneinio fe. A dyw bobl yn ddim yn licio hynny gan gynnwys Seimon. A mae Iesu Grist yn rhoi'r ddameg yna yn dydy e. Falle drwchwn ni ar y ddameg rhywbryd am y dau ddyledwr. A mae Iesu Grist yn gofyn y cwestiwn, pwy sydd yn mynd i garu mwyaf? Wel, yr un sydd wedi cael ei faddau y ddyled fwyaf. A mae Iesu Grist yn dweud am y wraig hyn. Dwi ddim wedi stopio cysanu'n rhaid i. Nes dod mewn. Mae'n dangos yn ei ffordd i. Mae'n dangos yn ei gweithredoedd i. Beth yw maint i chariad tuag ata i Seimon. Fi'n gallu gweld e. Mae pawb arall yn gallu gweld e. Pam? Mae wedi profi maddeuant. A beth sydd wedi dod ar maddeuant yna iddi hi? Ffydd. Dos mewn heddwch, mae'n dweud wrthi. Dy ffydd nath i a chael, oedd hi'n credu. Oedd hi'n credu bod y dyn yma yn bod o'r maddau i beiau iddi hi. Oes ffydd gyda ni, ffrindiau. Oes sel gyda ni. Heno. Pennill hyfryd fe ganson ni yn dyfed. Wel, fe ganson ni ynglyn â mae arnaf eisiau sel i'n cymell at dy waith. Mae hwnna'n dda hefyd. Gwir dymuniad llawn, caru Duw, yn ffysychiadau yn glau, fe Iesu bob yr un hun. Bydde gennym sel. Amen. Dyma mynd i ganu'r ymyn yna i orffen 458.